ada pintu besi itu kan. Jadi nanti mobil mungkin satu ya di sini yang bisa masuk ya. Nah, mungkin yang mobil patroli belakangan. Nah, yang mengendang nanti belakangan kan. Nanti tim nyekap dulu masuk nih. Nanti kan kasih kode ada jago satu sini. Nah, ini kan disepastikan dua nih kan karena dia takut lari kan. Dari pintu depan satu di gudang sama pintu belakang di gudang. Wajahnya ingat Diusul ya? Hah? Diusul. Siapapun yang ada dalam gudang diamankan. Nah, jadikan satu. Pokoknya amankan dulu TKP-nya, orangnya. Untuk BB-nya itu nanti belakangan gitu ya. Udah orangnya aman gitu masuk, nanti baru kita olah TKP, kita kumpulkan BB-nya semua. Ya, orangnya udah. Kan ada di Batin ya. Jalan. Komandan. Nanti masuk sini, tim pertama masuk dalam nih, kunci posisi gudang, ada kamar nih, ada kamar 2. Nih ya, ingat ya, kamar 2 ya. Di gudang kan? Di dalam gudang ya. Pintu keluar. Yang satu kamar yang dekat dinding nih, ada pintu masuk sama pintu keluar. Pak, ada pulpen tak? Tak ada betul. Kamu kan udah bilang dari Polda, kamu harus tahu dulu itu loh. Itu kan supaya ada komunikasi dulu kan. Tahu percaya enggak kita dari Polda itu loh. Ini suratnya. Yang ngurus BB siapa? Coba barang bukti coba dicek dulu. Burung ulangnya mana? Suruh ada di sini. Ulangnya mana ulangnya? Ini ya? Iya, udah ditaruh. Ini. Ulang pulau apa? Tamat apa? Apa? Nggak tamat apa? Tamat SMA. Nggak, tapi SMP tamat. SMP tamat sudah. Nah, ini apa ini? Ini loh, jelaskan. Ini kucing ya, anak kucing hutan. Jelaskan barang-barang ini, ini. Ini siapa? Nah ini ceritanya. Ini ada yang pesan, namanya Mukidi. Namanya mungkin. Hanya di sini Kan tuh barusan keluar nih tempat tadi. tempatnya saya. Dia kan kerja di sini gitu, Bang. Dia kan bilang, Saya dia nanya sama saya kan ada ini kan. Yang kami tanya bukan yang mau beli. Ini Yang kupang. kami tanya ini punya siapa? Ya ini dia yang Tukang ya? lihat. Ini anak ulang ini. Iya. Kenapa mati nih? Nggak bergerak tuh? Halo Bang. Namanya omong di sini. Itu di kantor kamu ngecek. susu kucing. Abang buka lagi. Bang Rud, Ya ini pakai kopi. berikan kontak itu. Kita belajar TBF gitu. TBF. Oh ini. Mau digabung kayaknya. Iya. Udah mulai kolek. Udah satu gitu. Tengah. Mau sini kan? Berdua sini. Dua satu. Kita diamankan dan sudah kondusif. Ya terima kasih Pak ya, Pak Kasat ya. Semua orang Pak nih. Nah, semua orang Pak. Siap, lanjut Pak. Jadi anggota udah bantu kita. Anggota reskrim sudah. Makasih bantuannya Pak ya. Binatang apa namanya dia?
Itu hewan yang dilindungi, Pak ya? Dilindungi, tentunya dilindungi. Kalau yang tidak dilindungi artinya tidak ada dalam ketentuan yang di dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 90 dan PP 7 Tahun 90 dan juga sekarang yang keputusan Menteri P20 tahun 2018. Namun ada endemik masuk dan apendik itu tetap harus dijaga. Kita kenakan undang-undang karantina karena anggapannya binatang yang dari luar masuk di sini harus masuk karantina. Kita upayakan bagaimana melindungi satwa itu dengan baik. Tadi Bapak sempat menyebutkan ini. Misalnya satu individu atau ekor orangutan, kalau kita ambil itu dari rantai pasukan perdagangan satwa masuk di pusat penyelamatan, itu harus bertahun-tahun di situ. Berapa biaya yang kita harus habiskan untuk itu. Nah, jadi salah satu masalah sekarang dengan perdagangan satwa, khusus di Kalimantan Barat, itu kalau kita lihat kasus-kasus, seperti kasus kemarin sekitar 6 bulan yang lalu, itu orang itu punya sekitar 3 ekor